Enw fi yw Gareth. Swydd fi yn y canolfan yw cydlunydd gweithgareddau a fi'n edrych ar ôl y busnes ffitrwydd ac yn edrych ar ôl hefyd gweithgareddau plant ifanc yn y canolfan a fi wedi bod yma nawr 10 blwyddyn yn llawn a fi'n joio fe, ie. Fi'n licio gweld plant ifanc yn enjoyo gweithgareddau a hefyd dechrau bant mewn yn ystafell ffitrwydd, yn cadw'n iach ac jyst yn gwneud ffrindiau. Na beth pam ni yma, mae passion da fi am sport a hefyd am ffitrwydd hefyd. Mae llawer o gweithgareddau da ni am plant ifanc. Mae fel soft play da ni, hefyd mae llawer o gweithgareddau ble mae plant ifanc yn gallu gweithio ar sgiliau fel jwmpo, catcho a just y fundamental skills sydd eisiau i wneud unrhyw sport wedyn. Oedd e'n career o fi'n passionate ambiti anyway a oedd lot o ffrindiau wedi mynd trwyddo fel development fel hyn, fel fi wedi wneud. A ie, mae fe'n lleol i fi hefyd, yn byw yn Sir Gaerfyrddin. A fi'n lwcus i gael ganolfan fel hyn sydd gyda môr gymaint o offer, ffitrwydd, plant ifanc, pwllnofio, a yna pam dewis i really i mynd mewn i Actif Sport and Leisure. Mae fe fel ti yn y cymuned, ti'n gwneud lot o ffrindiau, lot o pobl yn dod mewn, pob oedran. A mae'n jyst neis i gweld mae friendships a mae social. Mae lot o opsiynau i pawb i dysgu mwy trwyddo'r sir. Mae lot o cwrsys hefyd, mae pobl chi'n mynd yno i datblygu a bod yn mwy fel reolwr hefyd. Gwedai dod lawr i'r ganolfan hamdden gyntaf, siarad â staff sy'n yma. Mae lot o pethau mae lot o opportunities i pobl ifanc jyst yn gadael ysgol, i dod mewn a gweithio da ni, felly ar y pwll, fel lifeguard, neu gweithio gyda plant ifanc. Mae lot o opsiynau da ni yn Actif Sigar. Sa gyda un person, ond fi'n meddwl, achos o fi'n chwarae lot o rygbi a bethau, o fi'n dod i'r canolfan i cadw'n ffit, a gweles i a siarades i da lot o staff sy'n ma, a oedd e'n keen interest i fi just i dod a gofyn y bit i beth mae Actif Sport and Leisure gyda, in terms of swydd, a na pam, decidais i wedyn i dod yma a fi wedi bod yma 10 blwyddyn nawr, so ie. Sa'n siŵr, fi yn nawr reolwr, ond sa'n fi'n hoffi bod gyda staff yn y canolfan, felly y step nesaf felly sydd mwy fel strategic felly, a drych ar reoli felly lot o canolfan hamdden wedyn, y gros y sir wedyn. Fi'n meddwl jyst bod eich hunan a bod yn fel hyderus a enthusiastic hefyd a biti bod yn iach a bod yn ffit. Mae hwnna'n mynd y gros wedyn i'r pobl sy'n dod mewn i'r canolfan a gweithio o fel pethau fel work ethic a pethau fel sydd eitha i gweithio yma wedyn. Fi'n meddwl mae pobl yn meddwl bod pobl yn ffit
sy'n dod mewn a maen nhw'n fel athletes ond sôn nhw yn. Mae pobl ma lot o resymau maen nhw'n dod ma, fel gwedes i, jyst wneud ffrindiau, jyst i bod mas o'r tŷ a bod yn iach. So fe fel performance, mae rai pobl yn dod ma am performance, ond so hwnna un o'r myths sy'n na, rhaid i chi fod super fit i dod ma, ond sy'n na'r case. Fi still yn dysgu ty bach mwy Cymraeg, a fi'n meddwl mae fe'n helpu jyst i bod yn... mae'n helpu'r polisi a mae'n helpu pobl sy'n dod yn y cymuned, maen nhw'n gallu siarad Cymraeg i ni, a ni'n gallu helpu nhw. Ni'n gallu helpu nhw gyda beth mae struggles nhw mewn yn y canolfan wedyn. Mae fe'n gret. Fi'n meddwl ni'n lwcus i cael beth sydd da ni yn y sir. Fi lle mynd 10 milltir a fi ar y trath. So, mae lot o pethau da ni yn y sir sy'n lle helpu chi cadw'n ffit ac yn iach. A na pan fi'n licio byw yn y sir, a na pan fi wedi bod yma 10 blwyddyn hefyd, achos mae popeth mas eisiau wedyn. Fi'n meddwl unrhyw un sy'n mas na sy'n edrych ar Actif Cigar a gweld beth sydd da ni, jyst felly do lawr a cael chat â ni, a jyst gweld sut mae fe i gweithio yn swydd gret fel hyn, yn Actif Sport and Leisure,